commit a crime. They got cameras on every street corner, got video footage from CCTV of the raid. Let's track that, see where it leads us. And secondly, we just got confirmation on what Shaw's crew grabbed from Interpol. They ripped off a database of every location that houses the final component that they need. So where are they at? There are over 24 of them around Europe. But the list is only good for 96 hours, which means wherever Shaw's crew is going to hit next, it's going to happen within the next 4 days. They got a window, and so do we. We got to move. Hobbs is right. So let's break this down. You met them. What do we know? We know they have to be running custom engines. You heard that flip car going through those gears. Sequential transmission. That didn't sound like a normal engine. It was a turbo diesel. It sounded like something you hear at Le Mans. Did you see it take all those hits and still stay flat in the corners? Yeah, hydraulics. Or magnetic suspension. But who not only has access to the components, but can fabricate something like that? Maybe a handful of shops in London. Regular tuner shops aren't going to cut it on this one. We're going to have to dig deeper than that. Han, Giselle, Roman, you're up. We find the guy who made that car, we find Shaw. Let's go. I'll help. Roger that. Jadi pada pendapat saya, sebagai seorang ketua, kena first bertanggungjawab kepada anak buah. Nanti saya bertanggungjawab pada staff. Bertanggungjawab maksudnya mempertahankan staff, membantu dalam kesusahan, backup staff kalau dia dalam masalah. Kedua, saya tanggungjawab peranan saya yang kedua adalah memberi inspirasi pada staff supaya dia boleh dia boleh majukan diri dia. Ketiga, peranan yang penting juga adalah mewujudkan persekitaran kerja yang baik lah antara staff sama staff dan saya dan staff, dan juga staff bio dengan staff yang lain. Okay. Yang first saya buat adalah saya berkenalan dengan staff saya. Maksudnya kenal bukan setakat kenal nama saja. Kalau boleh you kenal personality dia, bukan nak jadi busybody dengan personal life dia ataupun pribadi dia, tapi kalau you tahu, so kalau kata dia masalah ke, dia tak boleh buat ke, dia tak perform ke, you boleh faham keadaan tu kan. So kata nombor satu, mengenali staff lah. Kedua, memahami dan menerima kelemahan dan kekuatan dia, identify kekuatan dia dan menerima kelemahan dia. Sebab kalau you dapat faham ataupun dapat identify kelemahan dan kekuatan orang, you boleh menguruskan mereka dengan lebih baik lah. Dan yang ketiga adalah membimbing mereka supaya dia boleh bekerja dalam pasukan. Maksudnya saya kena tahulah, bila kalau saya tahu kelemahan dan kekuatan itu, saya boleh letak siapa bekerja dengan siapa kan, untuk supaya tugas tu jadi lebih efisien dan produktif. Pertama adalah saya tak pilih kasih. Maksudnya kalau you salah lah. Kedua mungkin berkaitan dengan tu juga, saya sebagai ketua pun saya sebaik-baiknya saya tak ada saya tak ada kawan lah. Saya tak berkawan, saya tak rapat dengan sesiapa dalam department. Sebab once you ada somebody yang you rapat, kalau orang lain aware you rapat dengan dia punya tindakan akan disalaherti kan. Bukan nak backup kawan you, tapi sebab orang tahu itu kawan you, dia akan kata tu semua pilih kasih kan. Sebaiknya tengok apa kata, dia jadi ketua ni memang satu jawatan yang lonely lah. Dia
Dia tak ada geng sangat lah. Dia tak ada geng lah. Geng you semua orang lah. Semua orang. Ya? Kedua, berlaku adil. Saya kata, kalau you tak boleh kasi tu, you boleh berlaku adil. Kalau you tak ada you rapat dengan orang ni kan, nanti orang cakap apa you dengar je. Orang lain mungkin you jadi bias kan. Ketiga, berkomunikasi dengan baik. Okay. Maksudnya kalau dia salah, tegur dengan baik. Kalau bagus, mungkin you boleh bagikan pujian lah. Jangan kedekut memberi pujian. Walaupun setakat kata bagus, walaupun pada tu rasa macam very insignificant kan, cakap bagus. Ataupun kalau ada email, balas email, cakap terima kasih, benda-benda macam tu. Dan yang berikutnya, saya juga selalunya pada awal tahun saya akan menjelaskan, menerangkan matlamat yang akan dicapai oleh program lah untuk tahun tu. Jadi semua orang faham kita tahun ni nak mencapai apa, dan semua orang bergerak ke arah matlamat tu lah. Kita ada monthly meeting. Kita monitor performance. Setiap orang perlu lapor. Kalau kata tadi di awal tahun dah dimaklumkan, dah dijelaskan apa matlamat kan. Jadi setiap bulan tu kita update dia dah di mana, apa pencapaian yang terkini, apa progress yang terkini kan. So bila staff dia rasa dimonitor, ada orang ambil tahu pasal kerja dia rasa lebih semangat untuk kerja kan. Dibanding dengan kalau you biar je, nampaklah apa-apa, hujung tahun ni kita tengoklah apa jadi tu lain. Dan lagi satu, saya juga berterus terang. Saya bercakap secara direct. Kalau benda tu salah, saya tegur secara direct. Direct tu bukan macam bukan dengan bahasa yang kasar, tapi kadang-kadang ada ketua nak tegur staff dia tak nak tegur. So kecil hati lah apa kan. So suruh orang lain tolong tegur tak. Sebab saya rasa the best way adalah untuk saya sendiri bercakap dengan dia. Itu pendapat saya. Dan benda tu sampai dengan cepat. Maksudnya kalau silap tu boleh dibetulkan dengan cepat kan. Sebab kalau saya bercakap tentang konteks staff BKB, sebab kita semua lecturer kan, yang akan mendapat impact pertama mesti student lah. Sebab itu kalau ada staff atau lecturer yang tak produktif, dia akan menyebabkan student rasa tak puas hati lah dengan mutu teaching and learning kan. Ataupun pengurusan kelas. Sebab mengajar ni bukan berkenaan pergi ke kelas dan mengajar saja. Pengurusan masa lecturer dengan student, pengurusan masa lecturer dengan kelas dia. So kalau dia tak produktif, pertama dia akan ada impact pada student, kemudian dia akan impact pada research, dan kemudian berikutnya memberi impact kepada keseluruhan pasukan. Pada pendapat saya, untuk menjadi seorang leader ataupun ketua yang baik, you kena jadi orang yang baik dulu. Sebab you tak boleh jadi leader yang baik kalau you tak baik. You pernah dengar orang jahat jadi leader yang baik? Tak kan? Itu pendapat saya, itu kata-kata terakhir saya lah. Untuk jadi seorang leader yang baik, you kena jadi orang baik dulu. Untuk jadi student yang baik, you kena jadi orang yang baik dulu. Sekian, terima kasih.